か文句でも。分かってますって。画面の向こう側で失笑してはんのは分かってます、分かってます。皆さん、英語のソータです。ボヘミアンラプソディ見張りました？いや、僕先日見に行きましたね。軽い気持ちで見たらもう感動して、もうむちゃくちゃ良かった。で、あの映画の中でね、 risks っていう言葉がすごい出てくるんですよ。 Don't be afraid of taking risks. Take more risks. いいものを作るためにはリスクを背負わないといけないと天才のフレディ・マーキュリーは言うわけですね。その天才の言葉を真に受けたイキリ、わざわざ100均行ってベルト買って、これ切って、首にもつけて、これ腰巻きにもしてるんやで。こんなクソ寒い時にこんなしてさ、ま、何をしてるんや。もうこんなもただのラジオ体操帰のおっちゃんにしか見えへんわ。でマイクないから我が家にあるクイックルワイパーでやったけれども、なんかちゃう、なんかちゃうわ。まあ本題ですけれども、今ボヘミアンラプソディめちゃくちゃ流行ってますね。今回は2曲 We Will Rock You とボヘミアンラプソディの洋楽発音解説をやっていきたいなと思っています。もうぜひ歌えるようになってもらうと、めちゃくちゃこの映画の良さをより分かっていただけるんじゃないかなと思います。では始めていきましょう。これさっき撮るとき大変やってぎっくり腰なのか思ったわ。では早速頭から見ていきましょう。 Buddy your boy make a big noise playing in the street gonna be a big mess someday。 まず BuddyYour boy, your、 もうここくっつけちゃって早く読んでくださいね。 Make a big noise、 Make でくっつけて、ここです。今までの動画で単語末の T と D は消えるという法則をシェアしてきたと思うんですけれども、 G も結構消えることが多いです。 Make a big noise, play in the street、 ここの G も消えて、 I は、 イの時は A でしたよね。 Playing ではなく、マクドの表記と同じですね。 ing 系の G は消えるので、 I は A になって、 playingIn the street、 ザワダ、単語末の T は消えます。 Gonna be a big mess someday、 ここの G も消えます。ここのコツは、1個前のパートが終わったらすぐここに移ることです。 Gonna be a big mess someday、 You got mud on your face、 You big disgrace。 Got のとは消えます。 Mud のとは消えると思いきや、次が母音の時はくっつくことがあるんですよね。 Mud on、 on よりも on、ちょっとあー寄りで音をずらしてあげると綺麗です。で、ここの N とくっついて、Mud on your face。G 消えます。You big disgrace。Kicking your can all over the place。宣言。I は A。Kicking ではなく、Kicking。ずらす。G は消えるので、N の音で乗っかかって、Kicking your can の音と All の O がくっついて、Kicking your can all over the place。宣言。We will rock you。L は O でしたよね。これまでもたくさん出てきました。Will じゃなくて、Will で読む練習をしておくと、普段の発音の音も綺麗になるはずです。ロックのここの O は、A で読まないといけない発音記号なので、Rock you。ここの意味、ざっと訳していくので、皆さんでぜひ意味を解釈してみてくださいね。大きな声を出して、通りで遊んでいる若い少年。将来ビッグになるはずだと、顔に泥をつけて評判も良くない、あちこちで転がってる缶を蹴り飛ばして歌っている。 We will rock you。 Rock は人に衝撃を与えるとか驚かすって意味なので、俺たちがお前らを驚かせてやる、ハッとさせてやるっていうような意味ですね。この少年を誰のことを指しているのかっていう、いろんな解釈が世の中には溢れ返ってます。で、同じようなリズムが続いていきます。Buddy, your young man, hard man, shoddy in the street, gonna take on the world someday. Buddy, your young man, ここの G が消えます。hard man, D 消えます。shouting ではなく、ここの T は、次が母音の時はラ行に変わる T でしたよね。それと I は A になる音がくっついてるので、shouting ではなく、shouting, G 消えて、shouting in the street, T 消えます。Gonna take on the world someday. Take on. ここの D は消えます。ここも一個前のパートが終わったらすぐ映ってください。Where someday you got blood on your face. You big disgrace. Got の音消える。Blood on your face. ここの D も消えると思いきや、次が母音の時はのかかることも今までの動画でもたくさんありましたよね。で、N と Y がくっついて、Blood on your face.You big disgrace, waving your banner all over the place. 同じパターンですね。I は A、G 消えて、N の音でのかかります。Waving your banner all over the place. で、また、we will rock you ですね。ここの意味は、若くて頑固な若者よ。通りで叫んで、いつか世の中を支配すると。顔に血はついて、評判も悪いけれども、
自分の旗をいろんなところで振っていると。そして最後、おじいさんになります。Buddy, you're old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you some peace someday. オールの音消えます。Pleading, ここも I は A, G 消えて、ここ、with your eyes, くっつけてあげると綺麗に歌えます。Gonna make you some peace someday.You got mud on your face, you big disgrace. 同じですね。で、次、ここ終わったらすぐここに移るように意識してください。You big disgrace, somebody better put you back into your place. Better, ラ行に変わる T, put you back into, 愛は絵でくっつけてあげてくださいね。哀れな年寄りを平和になることを目で訴えている。顔には泥をつけて評判も良くない。誰かに元いた場所に戻してもらった方がいいぜ。 We will, we will rock you. イミシン、イミシン。いろんな解釈あると思うんですけれども、皆さんはどう解釈しますか？ぜひコメント欄でもシェアしてみてください。はい、では We will rock you の解説はまず以上です。まずはこの曲を一緒に歌っていきましょう。Buddy, your boy, make a big noise, play in the street, gonna be a big mess someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Sing it, we will rock you. We will rock you.Body, you're a young man, hard man, shoddy in the street, gonna take it on the worst someday. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place. Sing it, we will rock you. We will rock you.Body, you're old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace, somebody better put you back into your place. Sing it, we will rock you. We will rock you.はい、次の曲、ボヒミン・ラプソディに移りましょう。映画の中でこの曲を初めて知ったんですけど、歌詞も曲調もすごく心にズドンときました。ぜひ一緒に練習していきましょう。Mama, just killed a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, just killed a man. Just の音消えます。キルドのド消えると思いきや、次がボイなので、I は絵にずらして、killed a man。で、次、put a gun against his head。単語末の T と D は消える。ここも次ボイなので、プラでくっついて、gun against。A の発音の法則は、今までの動画で出てきた、あと絵の間ですよね。gun against。で、ここ L はを、pull my trigger。愛は絵。Now he's dead. って消えます。Mama, life had just begun. D, T 消えます。A は hair の音ですね。But now I've gone and thrown it all away. ここちょっと難しいんですけど、バットの音を消します。But now I've gone and N の音でくっつきます。Gone D 消えて、で、ここ、二パターンあるんですけれども、thrown it all away にするか、余裕がある方は曲に忠実にしたければ、ここ次母音なので、ラ行にカール T でくっついてます。thrown it all away. ママなんて言うたまんのこれもう。Didn't mean to make you cry. T 消えます。make you. If I were.If I'm not back again this time tomorrow. くっつけてくださいね。Carry on, carry on, as if. くっつけて。Nothing really matters. なようにカルティ。お母さん、人殺してもてんと。そいつの頭に銃向けてもてん。金引いてもてん。彼死んでもてん。お母さん、人生始まったばっかりやったやん。
でも全部それ捨ててもてん。ママ、ジルミンつゆ何々するつもりじゃなかったと。泣かせるつもりじゃなかったお母さん。もしわしが明日帰ってけへんかったら、もうほっといて前に進んで進んで何もなかったかのように。これもいろんな憶測があると思うんですけど、こんな風に生まれてくるはずじゃなかった自分。お母さんが思っていた理想の自分になれなかった、そんな自分と人を殺してしまった自分を重ね合わせて曲を作ってるのかなっていう印象はありましたが、皆さんはどう捉えますか？ここもぜひコメントでシェアしてみてください。はい、ではこの曲も歌っていきましょう。むちゃくちゃいい歌ですよね。今回2曲ともめちゃくちゃ練習しましたからね。ママJust killed a man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun. But now I've gonna throw it all away. Mama.You cry if I'm not back again this time tomorrow. Carry on as if nothing really matters. 過呼吸になるわ。もういい曲すぎて。はい、皆さん今日の動画はいかがでしたでしょうか？楽しんでいただけましたでしょうか？今日の動画を楽しんでいただけましたら、ぜひ高評価プラスチャンネル登録をお願いします。でね、僕の洋楽発音解説ってね、いつもカラオケの音源かけてるでしょ？で、著作権で引っかかってね、もう広告収入っていうものがなしなんですよ。僕のこんだけ頑張ってリスク背負っても何のご褒美もございません。まあでも僕はね、本当にいろんな方に見て楽しんでいただけたらなと思って YouTube はやってるので、もうぜひ楽しんでいただけたらせめてシェアお願いします。いろんな方に見ていただけたら嬉しいなと思ってます。では次の動画でお会いしましょう。えーおー、えーおー、えー。